Уӕ бонтӕ хорз! Нӕ студийы уазджытӕ сты Сыкъаты бинонтӕ Георги ӕмӕ Альбинӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Арфӕйаг уыд дзӕбӕх уыд. Уӕ бонтӕ хорз! Фынддӕсӕм май куыд зонӕм, афтӕмӕй у ӕппӕтдунеон бинонты бӕрӕгбон. Куыд уӕм кӕсы, ахӕм бон нӕ бӕрӕгбӕтты къӕлиндары ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы? Ӕвӕццӕгӕн хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алы бӕрӕгбон у циндзинад. Абон ӕркӕд уыцы бӕрӕгбон скодтой, уӕд бинонты бӕрӕгбон, ӕнӕуи дӕр бӕрӕгбӕттӕ сты иууылдӕр бинонты хсӕн. Мӕ уӕлдай хатт бинонты хсӕн бӕрӕгбон куы уый у циндзинад, уый у рӕсугъддзинад, уый у ӕфсон, цӕмӕй бинонтӕ ӕрбамбырд уой тыххӕй. Емӕ цауын та уыцы бӕрӕгбон кӕй скодтой, уый. Альбина? Ну, ӕз дӕр ма йыл цы бафтауон, Люда, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонты бӕрӕгбон у ахсджиаг бӕрӕгбон. Мӕ цардӕмбал куыд загъта, афтӕ алы бӕрӕгбон дӕр райдайы бинонтӕй ма уый тынг хорз у, Уӕрӕсейы уыцы бинонтӕ кӕй бӕрӕггонд кӕй ӕрцыди, уый. Сымах стут стыр бинонтӕ, ныййарджытӕ, уӕхи куыд ӕнкъарут? Ӕвӕццӕгӕн афтӕ зӕгъстӕм ӕмӕ тынг дзӕбӕх. Ёмӕ хуыздӕр ма цы стыр бинонтӕ, уой у Хуыцауӕй лӕвӕрд хъӕздыгдзинад. Абон бирӕтӕ царды мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, кӕсынц ӕндӕр цӕстӕй хъӕздыгдзинадмӕ. Фӕлӕ афтӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм царды улӕфӕнтӕм, уӕд зӕгъдзыстӕм, стыр бинонтӕ сты уый сӕ хъӕздыгдзинад. Уой у мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕтдзинад дӕр, циндзинад дӕр, алы хъуыддагӕй адӕймаг вӕййы мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, дзаг ӕмӕ хайджын. Емӕ Ёсы хъуыддагмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, уой у стыр хъуыддаг, стыр хъуыддаг. Бирӕ бинонтӕ чи скодта, бирӕ бинонтӕ, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕн и бинонты хсӕн, ӕмӕ абон ёсы хъуыддагыл чи архайынц, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сты уӕлдай, уӕлдай амонд хайгонд Хуыцауӕй. Ӕмӕ Хуыцау сын рарфӕ кӕны. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ, бинонтӕ абон чи уарзы, чи сыл архайы, чи сыл быхсы, ӕмӕ Иосы фӕллойдзинадыл кӕй архайынц, уый у тынг стыр хъуыддаг. Афтӕмӕй махӕн уый у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ царды хъысмӕт. Ӕмӕ мах иуыл архайӕм мӕ цардӕмбалимӕ абон уый тыххӕй. Альбина, цас сты? Фараст. Мах нӕ цард куы баиу кодтам Георгиимӕ, уӕд фӕндыди нӕ иу фондз сывӕллоны, цӕмӕй нын Хуыцау балӕвар кӕна, фӕлӕ Хуыцау нын балӕвар кодта фараст сывӕллоны. Ӕмӕ Хуыцауӕн бузныг, ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылызӕй дзӕбӕх сывӕллӕттӕ нын кӕй балӕвар кодта, уый тыххӕй уӕлдай арфӕ кӕнӕм Хуыцауӕн. Мадмӕ фыды хсӕн ӕмбарындзинадмӕ уарзондзинад куы вӕййы, уӕд стыр уарзондзинадӕй афтиддӕр стыр уарзондзинады мидӕг рӕзынц мӕ хъомыл кӕнынц хорз сывӕллӕттӕ. Георгий, куыд базонгӕ стут Альбинӕимӕ? Толлай диссаг ӕмбӕлд. Афтӕ базонгӕ стӕм мӕнӕ Хуыцау кӕмдӕр куыддӕр царды мидӕг афтӕ виппайды фембӕлын кодта. Ӕз ӕй куы федтон, уый мӕ куы федта, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕ, зӕгъгӕ, зӕрдӕ канд зӕрдӕ не ссыгъди, фӕлӕ алцыдӕр ссыгъди, алцыдӕр цӕстӕй, зӕрдӕйӕ. Мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ куыддӕр Иосы уарзондзинад бамбӕлын кодтам кӕрӕдзимӕ, ӕмӕ мӕ бакастӕй дӕр, уый бакастӕй дӕр афтӕ Иосы ӕрцыдис. Ӕмбарындзинад, рӕсугъд цӕст, фӕлмӕн цӕстӕнгас. Фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, сылгоймагӕн йӕ рӕсугъддзинадӕн кӕрон нӕй, Ахӕм нӕлгоймаг нӕй, ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаг чи нӕ уарзы, уый. Фӕлӕ цардӕн йӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ хуыздӕр амонддзинад уӕддӕр уӕлдай, уӕлдай, уарз, уӕлдай бакаст вӕййы, уӕлдай ӕндӕрдзинад у. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр афтӕ мӕ цӕстыл амбӕлдис ӕмӕ зӕрдӕ ныггуыпп ласта, ай мӕнӕ цыдӕр нахуыр сылгоймаг у. Емӕ Ёсы рӕстӕджы мидӕг адӕймаг афтӕ фӕзылди иннӕрдӕм. Ӕмӕ йын бацыдтӕн, базонгӕ стӕм, афтӕ уый дӕр ӕрма ӕрыгӕттӕ куы уыдыстӕм, уӕд уый дӕр ахуыр кодта, ӕз дӕр ахуыр кодтон. Фӕлӕ афтӕ проспекты фембӕлдыстӕм, мороженое хӕргӕ. Цал азы размӕ? Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕгӕр бирӕ дӕр ма бахордта уыцы бон. Емӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕхсызгон уыдис, уымӕ ахӕм лӕппутӕ кӕй ис, ӕмбаргӕ, ӕгъдауджын. Мӕ гыццылӕй дӕр ахӕм уыдтӕн ӕгъдауджын. Нӕ фыдӕлтӕ нӕ афтӕ ахуыр кодтой царды мидӕг. Ӕгъдау кӕстӕрӕн, хистӕрӕн, сылгоймагӕн ӕгъдау кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ Иосы амонд рахастам мах нӕ хистӕртӕй, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕгъдауджын адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, дардӕй бӕрӕг вӕййы. Ну, бахатыр кӕн за скромность, куыд фӕзӕгъынц. Фӕлӕ афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн. Мӕ сауна сабыргай-сабыргай баиу кодта рӕстӕджы мидӕг. Альбина, дӕумӕ та цы нкъарӕнтӕ уыди? Мӕн зӕрдӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сразу фӕцыди. Уӕздан лӕппу уыди, ӕгъдауджын лӕппу уыди мӕ Георги йӕхӕдӕг куыд загъта, мах нӕ мадмӕ нӕ фыд мӕн дӕр афтӕ ӕгъдауы мидӕг сырӕзтӕн. Тынг кадджын фыд мын уыди, мӕ мад дӕр тынг кадджын у, Хуыцауӕн бузныг, Ерма у мӕ разы. Ӕмӕ нӕ мӕн дӕр афтӕ ӕгъдауыл хӕст уыдыстӕм ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр кастӕн ӕгъдауджын лӕппу кӕй у, хистӕр кӕстӕр кӕй ӕмбары. Мӕ Хуыцауӕн бузныг, афтӕмӕй нӕ цард баиу кодтам. Георгий бинонты ӕнгомдзинад цӕмӕй аразгӕ у? Ӕвӕццӕгӕн Фыццаджы дӕр мӕ куыдтӕм кӕсы. Фыццаджы мӕм гӕсгӕ афтӕ у ӕмӕ уарзондзинадӕй. Уарзондзинад куы уа бинонты хсӕн, уӕд цӕуы алцыдӕр ӕмбарындзинад дӕр, ӕгъдау дӕр, уӕдӕ хъусындзинад дӕр. В общем, уыцы хъуыддаджы мидӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа уарзондзинад. Уарзондзинад сӕтты алцыдӕр, алцыдӕр аразы, хорзӕй дӕр ӕмӕ дзӕбӕхӕй дӕр цы ис царды мидӕг хорз дзинадӕй, уый иууылдӕр йӕ сӕрдар у уарзондзинад. Емӕ афтӕ уарзондзинады мидӕг абон нӕ кӕстӕртӕ хъомыл кӕнынц, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзи ӕмбарынц, кӕрӕдзийы уарзынц, сӕ кӕрӕдзи зындзинад уой дӕр уынынц ӕмӕ сӕ тыхстдзинад исты искӕмӕн куы вӕййы, уӕд ӕй нӕ афӕрсы, куыд дӕ мӕ скӕныс, цӕй ӕнкъардты. Ӕмӕ абон уыцы дзинӕдтӕм куы фӕкӕсын, уӕд мӕ вӕййы тынг ӕхсызгон. Ома мӕ царды фӕллой чи у, дзӕгъӕл нӕ ацыди, фӕлӕ уыцы кӕстӕртӕм баргӕ кӕй сты кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ, мӕ бон кӕрӕдзийӕн ныфс кӕй сты, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Емӕ мӕ зӕрди уой ис абон Ирыстоны бинонтӕн Хуыцау уоцы амонд раттӕнт, мӕ уарзгӕйӕ, ӕмбаргӕйӕ, рӕсугъдӕй куыд цӕрой, ӕмӕ уыдонӕн дӕр куыд бантыса, бирӕтӕ ис хуыздӕртӕ бинонтӕ, дих кӕнӕн сӕ нӕй, уӕлдай хицӕн кӕнӕн сӕ нӕй, фӕлӕ чи хуыздӕр архайы, чи куыддӕр лӕмӕгъдӕр архайы. Фӕлӕ йӕ бон кӕмӕн куыд у, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ахӕм ӕнцон рӕстӕг нӕу, дунейы мидӕг змӕст рӕстӕг, экономически дӕр афтӕ тыхст рӕстӕг, ӕмӕ абон бирӕтӕ хъуагдзинад йафынц, ӕмӕ чи кусынмӕ цӕуы, чи фӕллой кӕны, чи йӕ рӕстӕг гыццыл фылдӕр сафы уыцы архайддзинадыл, фӕлӕ сывӕллӕттӕн, бинонтӕн та баззайы гыццыл рӕстӕг. Мӕ уой мбаргӕ, зӕгъгӕ, уый дӕр раст нӕу, фӕлӕ цы бакӕной? Бинонтӕ дарын хъӕуы, бинонтӕ сӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын хъӕуы мӕ уыцы тыхстдзинад адӕймаджы къуылымпы кӕны бинонты хсӕн. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕнт, ӕмӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕмбаргӕ куыд уой, хистӕртӕ та уарзондзинад сӕ кӕстӕртӕ куыд ӕмбӕлын кӕной ӕмӕ сӕ Раст фӕндагыл мӕ рӕстдзинадыл куыд хъомыл кӕны ӕгъдауы мидӕг дӕр, царды уавӕрты мидӕг дӕр цӕуой зӕгъӕн, мӕ уый ӕнцон нӕу, абон уый ӕнцон нӕу, ӕмӕ Йосы фӕллой чи кӕны, иунӕг кадджын Хуыцау сын раарфӕ кӕнӕд, мӕ сӕ фӕллойдзинад мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, куыд нӕ цух кӕна, фӕлӕ архайдзинадӕй сӕ бон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнын куыд ацӕуы, зӕгъын. Афтӕмӕй ой зӕгъинаг дӕн. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаджы фӕфӕнды иунӕгӕй аззайын цыдӕр рӕстӕгмӕ. Сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фадат нӕй. Уӕллӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ вӕййы, фӕлӕ цы зӕгъӕм, уый Хуыцау бахизӕнт иунӕгӕй баззайын. Уый тыххӕй сӕ хъомыл кӕнӕм ӕмӕ иунӕгӕй цӕмӕй ма баззайӕм, фӕлӕ бирӕты фӕфӕнды, иу гыццыл, дам, дӕ фӕллад суадз, иу гыццыл, дам, нӕ бинойнаг дӕр фӕзӕгъы. Ацы хъӕллистӕй, ацы хъӕлӕбайы, ацы йӕдӕй, ома, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ кӕд, кӕд дзургӕ кӕны, йӕ зӕрдӕ уӕддӕр афтӕ нӕ фӕзӕгъы. Ахӕм адӕймаг у, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕй иу куы нӕ вӕййы бинонты хсӕн, чи дзы ахуыр кӕны, чи дзы кӕм вӕййы, чи дзы мой скодта, чи дзы чи хъуыддаг скодта, ӕмӕ нын афтӕ гыццыл ахӕлиутӕ сты, ӕмӕ ӕнкъард арӕхдӕр кӕнын райдыдтам. Уымӕн ӕмӕ махӕн уый нӕ бинонты хсӕн нӕй ёс хъуыддаг. Цӕй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй аззайынӕй Хуыцау бахизӕнт иу хатт ма зӕгъын, фӕлӕ махӕн ӕвӕццӕгӕн нӕ хъысмӕты бинонты дзинад уый у, ӕмӕ иууылдӕр иумӕ куы вӕййынц, уӕд цин кӕнӕм, уӕд куыддӕр ӕнцондӕр ын, уӕд куыддӕр афтӕ цард хуыздӕр ӕмбарӕм, нӕ алы хъуыддагӕн ӕнцон архайӕн архайдзинад вӕййы. Ӕмӕ абон мах, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд гыццыл царцы ахӕлиутӕ кодта, уӕддӕр куы амбырд вӕййӕм, уӕд цытӕ дзурыс, бӕрӕгбон, чындзӕхсӕв уа, куывд уа, ахӕм циндзинад адӕймаг нӕ райсы, иууылдӕр бинонтӕ куы сӕмбырд вӕййынц, уый куыд ӕхсызгон вӕййы, уый куыд дзӕбӕх вӕййы. Мӕ ма нӕм фӕзынди внучкӕтӕ дӕр. Мӕ уыдон та, уыдон та нӕ бынтондӕр куыд фӕзынынц, афтӕ уӕлӕрвтӕм сисынц сӕ рӕсугъддзинадӕй, сӕ циндзинадӕй мӕ афтӕ ныхсызгон вӕййы, ӕмӕ мӕн дӕр уой куыд фӕзӕгъынц, мӕ зӕрдӕйы цин ӕмӕ буцӕн Хуыцау алкӕмӕн дӕр йӕ рӕсугъддзинӕдтӕ ӕмбӕлын кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ бинонты фарн, бинонты хъӕздыгдзинад уый у цардӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ, йӕ, йӕ фарн, йӕ стержень, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Сӕйрагдӕр. Нӕ сӕйраг йӕ хъуыдыдзинад. Уӕдӕ ма цӕй тыххӕй цӕрӕм? Уӕдӕ ма кӕмӕн цӕрӕм ӕмӕ кӕмӕн аразӕм дарддӕр фӕндаг? Уымӕн ӕмӕ абон нӕ кӕстӕртӕ сты нӕ райсомы ӕгъдау, нӕ райсомы, куыд фӕзӕгъынц, ном, нӕ райсомы цард. Ӕмӕ уыдонӕн мах уый куы нӕ амонӕм ӕмӕ сын куы нӕ ӕгъдау кӕнӕм ӕмӕ сын куы нӕ ӕмбарын кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, царды ууыл ӕрлӕудзӕни. Ӕмӕ ӕр абон ӕгъдауыл дӕр дзурӕм, бирӕ хорздзинӕдтыл дзурӕм, ӕмӕ уыцы хорздзинӕдтӕ цӕуынц бинонтӕй. Ӕмӕ цас фылдӕр уой, уыйас фылдӕр хорздзинӕдтӕ. Мӕхцау ёй саккаг кӕнӕд алкӕмӕн дӕр, алкӕй бинонтыл дӕр, ӕмӕ иуылдӕр дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй куыд цин кӕной, рӕсугъдӕй сӕ бинонтӕ куыд хъомыл кӕной, ӕмӕ абон бирӕ хистӕртӕ царды мидӕг афтӕ ӕрцӕуынц, ӕмӕ уыдис ахӕм уавӕртӕ, ӕмӕ-иу мӕхи цӕстӕй-иу ацахста, стӕй мӕхи хъустӕй фехъуыстой, чи больницӕйы, чи тыхст у, чи ӕндӕр уавӕрты, мӕ та йӕ хъусӕй хъусы адӕймаг. Ехх, мӕ цард, мӕ цардыл куыд фӕсмон кӕнын. Йе рыгон рӕстӕгты мӕ удӕн цардтӕн, фӕлӕ бинонтӕ не скодтон, ӕмӕ йӕ абон дон чи радта, уый дӕр мын нӕй. Мӕ фарсмӕ чи балӕууа, мӕ тыхдзинад мын чи сараза, уый дӕр, дам, нӕй. Мӕ афтӕ хъуыды кодтон, герой тӕригъӕд нӕу, герой мӕгуыр нӕу. Ӕмӕ зын афтӕ дӕр вӕййы царды мидӕг, оказывается, вӕййы. Вӕййы афтӕ дӕр, мӕ абон бирӕтӕ сӕ удӕн цӕрынц, фӕлӕ не мбарынц, йӕ райсом бон цы уыдзӕни мӕ куыд уыдзӕни, уый. Ӕмӕ бирӕтӕ хъӕздыгдзинадмӕ кӕсынц мӕнӕ уыцы ӕхцайы хабӕрттӕ, фӕлӕ хъӕздыгдзинад уый бинонтӕ, кӕстӕртӕ ӕмӕ нӕ кӕстӕрӕн Хуыцау бахизӕд. Алкӕмӕн дӕр Хуыцау йе кӕстӕртӕ дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй ӕмбӕлын кӕнӕнт, мӕ йе кӕстӕртӕй сӕ зӕрдӕ куыд рухс кӕна, Хуыцау уый зӕгъӕнт. Ой, мӕнӕн алкӕмӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ абон мах куыд цин кӕнӕм ӕмӕ куыд рӕсугъд цӕрӕм, Ёсы хъӕздыгдзинад ӕмӕ ёсы циндзинады цау афтӕ дарддӕр куыд цӕрӕм, мӕ фӕнды, ӕмӕ нӕ Ирыстон дӕр хъӕбатырмӕ фидар куыд уа кӕддӕриддӕр кӕстӕрӕй. Абон Ирыстоны бирӕ дзӕбӕх кӕстӕртӕй бирӕ аккаг кӕны сӕ кӕстӕртӕн, фӕлӕ хъӕуы архайын, архайынмӕ архайын, уымӕн ӕмӕ хъуагдзинад йафынц иу гыццыл. Йемӕ ой афтӕ зӕгъын, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, сидзӕрдзинадӕй Хуыцау бахизӕнт алкӕй дӕр, фӕлӕ циндзинады мидӕг куыд ӕмбӕлой бинонты фарны мидӕг, иунӕг кадджын цӕуой зӕгъын, афтӕмӕй цауын табуой. Хуыцау зӕгъӕд, тынг рӕсугъд дзурыс. Альбина, ды та куыд зӕгъыс? Ну, сывӕллӕттӕ гыццыл куы уыдысты, уӕд мах, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Георгий кусгӕ кодта ӕмӕ йӕ бинонтӕ хӕссын хъуыди. Ӕз сывӕллӕттимӕ мӕ-иу сӕ ралас-балас кодта, кӕй музыкӕмӕ, нын флейтӕйыл дӕр Мария флейтӕмӕ цыди, Светӕ фортепианомӕ цыди, Индира скрипкӕмӕ, чи дзы спортмӕ цыди. Мӕ-иу сӕ Георгий ралас-балас кодта, ӕз та хӕдзары мӕ хӕст ӕххӕст кодтон. Мӕ фадат нӕ уыди Георгий куыд зӕгъы, иунӕгӕй баззайын, конечно, фадат нӕ уыди. Сдынджыр сты, фондзӕн дзы уже ис бинонтӕ, ис нын цыппар внучкӕйы. Ӕмӕ махӕн дӕр цӕмӕй нӕ кӕрӕдзимӕ фылдӕр внимание раттӕм, рӕстӕг раттӕм, ахӕм фадӕттӕ нын ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр и. Стыр бинонтӕ хӕссын зын у, куыд ӕххӕст кодтат ӕмӕ кӕнут ацы нысан? Хуыцауӕн табу уӕнт, афтӕ фӕзын. Хуыцау адӕймаджы нӕнизӕй уадзын, ӕнӕфыдбылызӕй нӕ мастӕй, Ӕндӕр куыд сыдӕй ничи амарди. Ӕнцон нӕу, зын рӕстӕгтӕ сты. Уӕдӕ экономический дӕр адӕймагӕн тӕккӕ йӕ куысты аргъ чи у, гыццыл мызд фидынц. Ӕмӕ дзы йоцы мыздӕй адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, не сыххӕст уыдзӕни. Бирӕ дзы нӕ бацархайдзӕн, уымӕн ӕмӕ кӕм Фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕн къахдарӕстӕй, дзаумайӕ, хӕринагӕй, уӕдӕ ахуырдзинады мидӕг дӕр бирӕ цыдӕртӕ фӕхъӕуы, кӕм чиныгтӕ, кӕм цы. Ӕмӕ капеччытӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, дзӕвгар сты сӕргътӕ. Мӕ ӕз дӕр фӕдӕн ӕртӕ институты бауырныдта. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ мӕ хъуыддагмӕ мӕ, мӕ уавӕр афтӕ слӕууыди царды мидӕг, ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕхи фӕллойӕ зӕн истытӕ кусон, уымӕн ӕмӕ искуы куы кусон мыздыл, уӕд уыцы капеккӕ ӕз мӕ бинонты нӕ фӕдардзӕн. Ӕмӕ 90-ты азты райдайӕны индивидуальный предприниматель сдӕн, йемӕ уыцы рӕстӕджы цытӕ куыстой. Рауай, бауай, ралас, балас. Ме афтӕ теттӕ куы цыдӕр амӕлттӕй адӕймаг сӕрмӕ цыдӕр хъуыдытӕ цыдысты, ӕмӕ-иу мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕ сайдзинадӕй, ӕнӕ хиндзинадӕй, фӕлӕ афтӕ адӕймагӕн йӕ сыгъдӕг фӕллойӕ. Мӕ-иу афтӕ цыдӕр капеччытӕ акуыстон, ӕмӕ-иу кӕсыс, мӕ алы хъуыддагӕй дӕр кӕмдӕр арӕхсын райдыдтон. Ӕмӕ мын ӕнцондӕр уыди, уӕдӕ йӕ ӕнӕхъӕн хӕдзары бинонты хсӕн иунӕгӕй куыстон. Бинойнаг сывӕллӕттимӕ архайы, уый цавӕр куыст? Кӕстӕр кӕстӕры фӕдыл. О, кӕстӕр кӕстӕры фӕдыл цӕуы. Уӕдӕ уыдон ӕрмӕг гыццылтӕ, уӕдӕ нӕ мад чи у, рухсаг уӕд. Уый дӕр цардӕй ацыдис. Уый махӕн тынг ӕххуыс фӕци Дыгурты Галя. Мыггаджы хсӕн дӕр уарзон адӕймаг уыдис ӕмӕ бирӕтӕн уыдис, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Мад Тереза куыд фӕхонынц, Мад Тереза ӕддейы мӕгуыр адӕймаджы куы федта, уӕд ӕй мидӕмӕ бахуыдта, бахӕрын кодта ӕмӕ йын арфӕтӕ кӕнгӕ арвыста. Ӕмӕ уӕдӕ хиуӕтты хсӕн дӕр афтӕ, уӕдӕ царды мидӕг дӕр афтӕ. Ме уыцы фӕзминагдзинад, уыцы ныфсдзинад ӕз уыдтон ӕмӕ цӕмӕдӕр афтӕ Йосы йедмӕ царды бакастмӕ ӕз дӕр афтӕ куыддӕрты мбӕлдтӕн. Мӕм ныфс дӕр уыди. Ӕмӕ йӕ ахӕм, ахӕмдзинадӕй ӕз дӕр хъомыл кодтон мӕ бинонты. Зын рӕстӕг кӕд уыди, уӕддӕр йӕ тӕккӕ перестройкӕйы рӕстӕджы, 90-ты азты. Ӕмӕ уӕд скодтон хъуыддаг 89 азы Ӕмӕ уӕд уыцы Уымӕ 88 уӕлдай нӕу. 89 азы нын фыццаг сывӕллон райгуырди. Мӕ иу иннӕйы фӕдыл Хуыцау афтӕ лӕвӕрдта, куыд фӕзӕгъынц. Кусгӕ дӕр акодтон, грузовой цы нӕ куыстӕ фӕкодтон, бирӕ куыстӕ фӕкодтон. Фӕлӕ нӕ зӕгъын, мызды, мызды аргъ уыди гыццыл. Ӕмӕ афтӕ мӕнӕ предприниматель куыстӕн, уӕд уый фӕстӕ адӕймаг гыццыл хуыздӕр йӕхи Ӕнкъарын байдыдта. Ӕнкъарын байдыдта. Уӕдӕ арӕхсындзинад дӕр фылдӕр фӕцис, кӕм адӕймаг ӕгъдау кӕны, кӕм лӕггад кӕны, кӕм уӕддӕр мӕгуырмӕ дӕр фӕкӕсын, рынчынмӕ дӕр фӕкӕсын, уый дӕр цӕй аргъ у. Ӕмӕ Иосиф фадӕттӕ Хуыцау лӕвӕрдта ӕмӕ Хуыцауӕн табу уӕнт. Ӕмӕ уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ в общем, нӕ хистӕр сывӕллон мой кӕнынмӕ куы хъавыди, уӕд та тыхстдзинад адӕймаг бахауд. Уымӕн ӕмӕ стыр бинонты хсӕн уӕддӕр ӕнцон нӕу. Уый, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ ӕмбарынц ӕмӕ бирӕтӕ зонынц, абон царды мидӕг ӕнцон кӕй нӕу. Ну, фӕзӕгъынц, кӕмӕндӕр царды мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, бынтӕ дӕр баззайы, кӕмӕндӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хистӕртӕ дӕр ныууадзынц дуне дзӕбӕх диссӕгтӕ, дзинӕдтӕ ӕмӕ уыдоны фӕрцы, уыдоны руаджы, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ царды фӕндагыл дарддӕр ахӕссынц мӕ сын ӕнцондӕр вӕййы. Фӕлӕ мӕ фыдмӕ мӕ мад уыдысты фӕллойгӕнджытӕ ӕмӕ ахӕм диссаджы куыстӕ нӕ кодтой, ӕмӕ цӕмӕй махӕн дӕр исты, фӕлӕ нын уӕддӕр гыццыл къуым кӕй ныууагътой, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ райдайӕны йӕдӕй крыша над головой куыд фӕзӕгъынц, уый дӕр цӕй аргъ уыди, уый дӕр уыди йӕ рӕстӕджы стыр аргъ. Ӕмӕ уыцы лӕвӕрдӕй ахӕцыдыстӕм. Мӕ хӕцӕм, хӕцӕм, фӕлӕ бӕргӕ уӕддӕр хъуагдзинад йафӕм, цы бакӕнӕм? Ер мах нӕ хӕдзар кӕнӕм 93 азы Ме кӕнӕм, кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр ӕй скӕндзыстӕм. Кӕд нӕ арӕхсӕм, уӕддӕр, уӕддӕр кӕйдӕр загъдау не падаем духом, куыд фӕзӕгъынц. Цӕуӕм бузныг, ис нын кӕм цӕрӕм. Ӕмӕ цӕмӕ зӕгъын, ер афтӕ зӕгъут, ома куыд арӕхсут, куыд быхсут ацы дзинадӕн. Ӕнцон нӕу, ныхас дӕр дзы нӕй. Ӕмӕ абон йӕхи фӕллойӕ чи кусы, чи архайы, алцыдӕр ӕнцонӕй нӕ, фӕлӕ зынтӕй хауы къухмӕ. Гъемӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, йӕ фындз ма чи уадзӕнт, куыд фӕзӕгъынц, зивӕджы, дам, дӕ мӕлӕт, ӕмӕ нӕ Хуыцау уымӕй бахизӕнт, Фӕлӕ ӕнтыстдзинад ӕмӕ ныфсдзинад алкӕй зӕрдӕйы куыд уа, ӕмӕ алчидӕр куыд архайой, ӕмӕ уӕдӕ кӕстӕртӕ дӕр куы схъомыл вӕййынц, уыдон дӕр ӕххуысдзинад кӕмдӕр цыдӕртӕ хъавынц, мӕ уой дӕр, куыд фӕзӕгъынц, цас ӕхсызгон у, тынг бирӕ. Ерысыстыр сты мӕн ныххуыс кӕнын. Ерысыстыр сты мӕн ныххуысдзинад, уӕддӕр кӕмдӕр и. Къаддӕр хардз кӕнын хъӕуы. Уӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕм дзӕбӕх цӕстӕй фӕкӕсынц. Ӕрхъуыдыдзинад сӕм ис. Иу хатт ма зӕн сӕ кӕрӕдзимӕ дӕр дзӕбӕх кӕсынц. Ӕмӕ Хуыцауӕн тынг бузныг дӕн, абон афтӕ мӕ бинонтӕй мӕ зӕрдӕ кӕй рухс кӕны. Ӕндӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Не то ценное то, что, как говорится, уырыссагау дӕр фӕзӕгъынц, то, что, говорит, мы к чему стремимся, а то ценное то, что нам Наш Всевышний Создатель дает вот это ценное. Боемӕ кӕны хъӕу аргъ. Ёмӕ кӕнын хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, ёл хъӕуы архайынмӕ абон мах уый куы мбарӕм, нӕ царды хъысмӕт, уӕд махӕн уыдзӕн ӕнцон цӕрын. Цыфӕнды зындзинад дӕр мах, ӕвӕццӕгӕн, фӕтохыл уыдзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ бирӕ бинонтӕ хорз сты, фӕлӕ уӕддӕр уӕддӕр зындзинад кӕмдӕр, ну, зындзинад нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр хъуагдзинад, хъуагдзинад кӕмдӕр уӕддӕр адӕймаг ӕййафы, фӕлӕ уый махӕн, махмӕ уый нымад дӕр нӕу, цӕй тыххӕй, уымӕн ӕмӕ мах цардмӕ ӕндӕр цӕстӕй кӕсӕм. Мӕ абон Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, царды мидӕг ис ахӕмдзинӕдтӕ, мӕ бирӕтӕ сӕ къухтӕ куы руадзынц бынмӕ, мӕ куы фӕзӕгъынц, мӕ цард цы у, ницы у, зын мын у, йӕд у, нӕй, нӕй афтӕ кӕнӕн, уымӕн ӕмӕ кӕстӕр дӕр кӕсы хистӕрмӕ. Ӕмӕ кӕстӕр куы уына, хистӕр йӕ къухтӕ ӕруагъта бынмӕ, уӕд уже кӕстӕр дӕр йӕ ныфс сӕфгӕ кӕны. Ӕмӕ хъуамӕ йӕ хуылфы цы уыдис, уый дӕр хъуамӕ хистӕр фидар кӕна. Йосы фидардзинадӕй, йосы ныфсдзинадӕй кӕстӕр дӕр уӕнгджын свӕййы. Царды мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, рӕсугъд цӕстӕй кӕсы райдай, мӕ йе мбарындзинад вӕййы куыддӕр рӕствӕндагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ у. Ӕндӕр ӕнцон кӕмӕн ныртӕккӕ. Ӕмӕ ӕз мӕ сывӕллӕттӕй йед нӕ кӕнын, мӕнӕ зӕгъынц, Ӕппӕлгӕ. Ӕппӕлгӕ. Фӕлӕ Мӕ дзы ӕппӕлгӕ дӕр цӕуылнӕ кӕныс? Уӕддӕр мын ӕхсызгон вӕййы. Абон мӕнӕ Ер мӕнӕ се ппӕты кӕстӕр чи у, ой, мӕ внучка, допустим, мӕ куы бацӕуы, дедуля, я тебе конфету принесла, ой, мӕнӕ куыд ӕхсызгон вӕййы. Уӕддӕр ӕм ис ӕрхъуыдыдзинад. Дӕ фарсмӕ балӕудзӕн мӕ дӕ афӕрсдзӕни, уый куыд у, ай цы у, мӕ та райдай сын адӕймаг ӕмбарын. Ӕмӕ зын, ӕвӕдза, зын цард куыд диссаг у, ӕхцау цы диссӕгтӕ аразы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарындзинад уый Хуыцауӕй лӕвӕрд у. Ӕмӕ уыцы рӕсугъддзинӕдтӕ адӕймаг фӕуыны уыцы уыцы куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕмӕ цӕуӕгдзинӕдтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, тынг ӕхсызгон вӕййы, тынг ӕхсызгон. Ома адӕймаг йӕ фӕллой дзӕгъӕл нӕ хардз кӕны, фӕлӕ хардз кӕны, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддагыл. Йемӕ цы зӕгъон, бирӕ кӕд сты, уӕд бирӕ циндзинад дӕр сӕмбӕлы, уӕд афтӕ дӕр вӕййы, мастӕй нӕ Хуыцау бахизӕн, фӕлӕ маст дӕр скодтой, уый дӕр фаг вӕййы, бауырнӕд. Фӕлӕ быхсӕм, цӕрӕм. Гӕнӕн нӕй, быхсын хъӕуы, царды мидӕг алцыдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ хъуыддаг афтӕ арӕзт у, ӕмӕ Цауӕн табуӕн. Алы бинонтӕм дӕр ис алыхуызон фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ, сымахмӕ та? Махмӕ дӕр ис тынг ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын бӕллицтӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ныййарӕгӕн дӕр фыццаджыдӕр йӕ фӕндонмӕ, йӕ бӕллицтӕ сты сывӕллӕттӕ дзӕбӕх ӕнӕниз куыд уой, афтӕ, царды мидӕг сӕ бынӕттӕ куыд ссарой, афтӕ. Ӕмӕ мӕнӕ абоны мидӕг ма нын дзы баззади цыппар сывӕллоны, дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ чызджы хӕдзары сты. Мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй махӕн нӕ сывӕллӕттӕ ма фесӕфой, сӕ мадмӕ сӕ сӕ фыд цӕуыл ахуыр кодтой, уыдон макуы ферох кӕной. Мӕ царды мидӕг мӕнӕ хистӕр гыццыл раздӕр куыд загъта, цард аразгӕ у уарзондзинадӕй. Ӕнӕ уарзондзинадӕй иу хъуыддаг дӕр нӕ сараздзынӕ. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй махӕн нӕ сывӕллӕттӕ уыцы уарзондзинады тырыса размӕ куыд хӕссой ӕмӕ сӕ сӕхи бинонты мидӕг дӕр уыцы уарзондзинады бындурыл куыд цӕрой, афтӕ нӕ тынг фӕнды. Иууылдӕр дзӕбӕх сты, ӕнӕниз сты, мӕ мӕнӕ фарастыл фондз бафтыди. Сау зӕгъын, тагъд рӕстӕджы фарастыл фараст куыд уой, иууылдӕр ӕмхӕстгондӕй. Ӕмӕ уыдзысты 18 сывӕллоны. Ой, хъӕздыг уыдзысты. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ уыцы дзӕбӕх рӕсугъд мыггӕгтӕ абон мах кӕй йафӕм, къабӕзтӕ кӕимӕ скодтам, уыдон тынг стыр ӕхсызгондзинад нын хӕссынц, тынг хорз адӕм сты, ӕмӕ абон нӕ зӕрдӕ сӕ тынг рухс кӕны. Ер нӕ цыппар кӕстӕр ӕмӕ абон цардӕмбӕлттӕ кӕмӕн нӕй, уыдон дӕр Хуыцау амондджын фӕкӕнӕнт. Ӕмӕ-иу нӕ кадджын Хуыцау, нӕ кӕстӕрты не ппӕты, нӕ Ирыстоны мидӕг йӕ амонд агурӕг чи у, ӕмӕ къабаздзинадӕй Хуыцау сӕ хъӕздыгӕй амондджын фӕкӕнӕд алкӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ уый у хорздзинад, уый у стыр хъуыддаг. Уӕдӕ Ирыстон хъӕбатыр ӕмӕ фидар куыд уыди, афтӕ ахъуыды кӕнгӕ, цӕмӕй хорз пароди скӕнай, уый тыххӕй хъӕуы хорз цардӕмбал. Зондджын уа, буарӕй дӕр фидар уа, ахӕм ахӕмты агуырдтой раздӕр. Стӕй стӕй къабаздзинад дӕр кӕрӕдзимӕ куыд нӕ хӕссой, туг сыгъдӕг куыд кӕна, уый тыххӕй. Емӕ иуыл архайдтой нӕ, нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ. Мӕ сын абон стыр бузныг стӕм. Ӕз мӕнӕ Дыгурты хӕрӕфырттӕн скъӕты, скъӕты лӕппу. Ӕмӕ Дыгуртӕн дӕр стыр уӕлдай бузныг. Абон уыдон мӕнӕн Йосы зон намыс мӕ уыцы ӕгъдау кӕй бамбӕлын кодтой, уӕдӕ скъӕты мыггагӕн дӕр ӕмӕ сӕ Хуыцау алкӕй дӕр дзӕбӕхӕй уадзӕд. Мӕ уыдон номӕй та не ппӕт Ирыстонӕн мӕ алкӕй бинонтӕ рӕсугъдӕй куыд хъомыл кӕной ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, хистӕр, кӕстӕр хистӕры хъуаг куыд никуы уа, хистӕр алхатт дӕр Йосы рӕсугъддзинад нӕ кӕстӕртӕм куыд ӕмбӕлын кӕна, сӕ уой зӕгъӕнт мӕ афтӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ кӕстӕры фарн чи у, уый дӕр хистӕрӕй бирӕ ӕмбӕлы. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕрхъуыдыдзинадӕй кӕстӕр сӕфгӕ кӕны, кӕстӕр дзӕгъӕл кӕны. Мӕ кӕстӕр хъуагдзинад куыд нӕ йафа, Йой, йоуыл хъӕуы хистӕртӕн фылдӕр цӕстӕнгас ӕмбӕлын кӕстӕртӕн. Ӕмӕ уӕд нӕ кӕстӕртӕ дӕр уыдзысты, куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕмӕдзӕуӕг ӕмӕ уӕнгджынтӕ, лӕгджынтӕ, Хуыцау сӕ фидар донбамондджын кӕнӕд. Мӕ абон мах мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, мӕнӕ цӕй тыххӕй зӕгъут, чи дзы цы куыст кӕны. Адӕймагӕн ныфс куы нӕ уа, уӕд кӕстӕр дӕр фӕнд дзы нӕ вӕййы. Уӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ дыл, дам, дидинӕгыл кӕнӕ бӕласыл дон куы нӕ калай, ӕрхъуыдыдзинад куы уа, уӕд уыцы бӕлас ӕххуыс кӕны. Ӕххуысгӕнгӕ хус кӕны. Раст нӕ загътон, фӕлӕ хус кӕны, ӕмӕ уӕдӕ абон дӕр афтӕ, цард дӕр афтӕ арӕзт у. Ӕрхъуыдыдзинад дӕр, фӕкӕсындзинад дӕр. Мӕ йӕхӕдӕг йӕхи пъланӕй сывӕллон дӕр, адӕймаг дӕр, уӕдӕ цы зӕгъын, предмет дӕр уа, цыфӕнды дӕр куы уа, йӕхи, йӕхи хъару, йӕхи фӕрцӕй куы рӕза, уӕд дзы ницы рауайдзӕни. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, бинонтӕ дӕр Хуыцау уый тыххӕй саккаг кодта. Нӕлгоймагӕн сылгоймаг, цӕмӕй фидар уой, кӕрӕдзи ӕмбарой, иунӕгӕй нӕлгоймаг дӕр цы сарӕзтаид, ницы. Фӕлӕ сылгоймаджы кад, нӕлгоймаджы ныфс ӕмӕ уый у уже бинонтӕн, куыд фӕзӕгъынц, хъайтардзинад. Фӕсивӕд бинонтӕ кӕнын фӕнд куы скӕнынц, уӕд арӕх нӕ фембарынц, цы вазыгджын хъуыддаг у, уый. Сымахӕн та уӕ бон ӕрыгӕттӕн цы зӕгъын у? Ер абоны рӕстӕг афтӕ рауайы, ӕмӕ хистӕртӕ кӕстӕртыл бацархайынц. Ӕгайтдӕр ма мӕнӕ нӕ кӕстӕр кӕйдӕр ссардта, бинонты циндзинад бамбӕлы, уӕдӕ дыууӕ мыггаджы баиу вӕййынц. Дыууӕ мыггаджы баиу вӕййынц, скъабӕзтӕ вӕййынц. Ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзи нал фембарынц, ӕмӕ рахицӕн вӕййынц. Уый диссаг у. Ӕмӕ уый хъуамӕ цӕмӕ уа? Уымӕн ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг скӕнынмӕ зындзинадӕй мӕ йедӕй ницы и, фӕлӕ цӕмӕй адӕймаг ма фӕрӕдийа, уый хъуамӕ йӕ кӕстӕр афтӕ ахуыр кӕна, ӕмӕ кӕд кӕны хъуыддаг, уӕд ӕй хъуамӕ скӕна афтӕ, ӕмӕ хъуыддаджы мидӕг баиу кодта, баиу сты дыууӕ кӕстӕр, уӕд хъуамӕ сӕ зӕронд азтӕм дзӕбӕхӕй рӕсугъдӕй цӕрой, ӕмбаргӕйӕ. уарзгӕйӕ ӕмӕ сӕ кӕстӕрты хъомыл кӕной, мыггагӕн фӕзминаг куыд уой, кад ӕмбӕлӕг куыд уой, уой, уой дын Ёсыдзинад ын уый у стыр хъуыддаг. Ӕмӕ абон уымӕн аргъ чи кӕны ӕмӕ раст цӕстӕнгасӕй чи кӕсы цардмӕ, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, рӕдийгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ рӕдийгӕ та фӕкӕнынц ахӕмты, рог цӕст, рог цӕстӕй чи бакӕсы цардмӕ, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, фӕлӕ йӕ цардыл нӕ ахъуыды кодта. Райсом цы ныфсӕй цӕрдзӕни, мӕ цы ныфсӕй араздзӕн йӕ цард, Фӕлӕ ныфс куы нӕ уа, уый уыцы кӕстӕры дӕр, уӕдӕ хистӕртӕ дӕр, хистӕрты койыл дӕр уыцы кӕстӕр куы уа, уӕд уый дӕр раст нӕу. Кӕстӕр хъуамӕ уа ныфсджын, уыцы фарн хъуамӕ йемӕ ӕмбӕлын кӕна хистӕрты фарн, уыцы зонд намыс кӕй лӕвӕрдтой, уый, ӕмӕ йӕхӕдӕг ныфсджындӕр куыд уа, хъайтардӕр куыд уа, ӕмӕ мӕнӕ афтӕ царды мидӕг куыд никуы зӕгъа, мӕ мад, мӕ фыд, зын мын у, мӕ бон нӕу мӕ бинонты дарын. Ёй нӕ кӕстӕртӕм уыцы ныхас дӕр мӕ хъуыды куыд никуы рцӕуа, сӕ уой зӕгъӕн ӕмӕ ӕз уой тыххӕй зӕгъын. Абон хъуыддаг чи скӕны раст фӕндагыл, уый у амондджын. Чи та скӕны рог зондӕй, рог зондӕй, уый та вӕййы мӕгуыр. Ӕмӕ мӕгуыры дзы вӕййынц хистӕртӕ дӕр. Уымӕн мӕ дыууӕ мыггаджы дӕр ахицӕн кӕн, куыд сӕ баиу кӕнынц, афтӕ сӕ рахицӕн кӕнынц. Емӕ мӕн уый фӕнды, мӕ бон нӕ Ирыстоны мидӕг фыццаджыдӕр нӕ гыццыл Ирыстон, кадджын Ирыстон, Хуыцаумӕ кувӕг Ирыстон, Ӕхсӕв алкӕмӕн дӕр ӕмбӕлын кӕнӕд стыр амонд. Амондджын уӕнт нӕ кӕстӕртӕ, ӕнӕниз уӕнт ӕнӕфыдбылыз нӕ маст, нӕ хистӕртӕ дӕр. Ӕмӕ дарддӕр цард куыд аразой нӕ кӕстӕртӕн, амонӕг сын куыд уой, ныфс сын куыд уой, Ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ та уый дарддӕр куыд ӕмбӕлын кӕной хистӕрты фарн, иунӕг кадджын цау, ой, мӕ сыгъдӕг зӕрдӕ зӕгъы, мӕ нӕ кӕстӕртӕ амондджын куыд уой абон ӕмӕ куыд никуы фӕрӕдийой, ӕмӕ рӕстмӕ куыд фӕуой, ӕмӕ амондджын куыд уой, Хуыцау уый зӕгъы. Ой, мӕ фӕнды, уымӕн ӕмӕ Цардмӕ кӕсын хъӕуы иу гыццыл уӕззау зондӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ хой уыдзӕн раст. Ӕз ма йыл бафтаудзынӕн иу ахсджиаг хъуыдыдзинад. Ӕнӕ уымӕй арӕзт нӕ цӕуы хъуыддаг. Ӕз чындзы куы цыдтӕн, уӕд мын мӕ фыд афтӕ загъта, сылгоймаг у хӕдзары хъарм хъармдзинад аразӕг, аразӕг. Ӕмӕ ды куыд саразай, афтӕ уыдзӕни. Цавӕр хъармдзинад куы скӕнай, уӕд бинонтӕ уыдзысты сабырдзинады мидӕг, уарзондзинады мидӕг. Хуыл куы кӕнай, ӕмӕ хъуыр-хъуыр куы кӕнай, уӕд та бинонтӕ хуыл кӕндзысты, мӕ цард нӕ рацӕудзӕни. Ӕмӕ мӕн, мӕн тынг фӕнды, мӕ зӕрдӕ тынг зӕгъы, цӕмӕй мах маддӕлтӕ сӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕной ӕгъдауыл. Ирон адӕммӕ ис бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ уыцы ӕгъдӕуттыл баст куы уӕм, ӕмӕ нӕ чызджытӕ куы мбарой, цард аразгӕ у мӕнӕ афтӕ раст у, да, мӕ фыд мын афтӕ загъта, мӕ афтӕ хъуамӕ бакӕнон, мӕ мад мын афтӕ ныффӕдзӕхста, мӕ афтӕ хъуамӕ бакӕнон, уӕд бинонтӕ дӕр амондджын уыдзысты. Георгий ӕмӕ Альбинӕ стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй нӕ ног фембӕлдмӕ. Бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр Хуыцау рарфӕ кӕнӕнт. Уӕ бынаты хорздзинӕдтӕ Хуыцау ӕмбӕлын кӕнӕнт, хорз адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕнат мӕ хорз программӕтӕй куыд цин кӕной, Хуыцау уый зӕгъӕн, мӕ ма мӕ ахӕм фӕнд ис, зӕгъын, Ирыстонмӕ фарн бадзурӕнт, тагъд рӕстӕджы ирон бӕрӕгбӕттӕ райдайдзысты, ӕмӕ хуыздӕр чи ракува, хуыздӕр Хуыцау чи бацагура, алкӕуыл дӕр Хуыцау Ӕппӕт хорздзинӕдтӕ ӕмбӕлын кӕнӕд. Абон рӕсджын чи у, тыхст чи у, зын уавӕры чи, Хуыцау сын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Хуыцау сӕ бахъахъхъӕнӕд. Уӕдӕ мӕнӕ абон нӕ бӕлццӕттӕ дӕр хӕсты быдыры чи сты, уыдон дӕр Хуыцау бахъахъхъӕнӕд. Уымӕн ӕмӕ бирӕ зындзинӕдтӕ ӕрцыди Ирыстоныл, фӕлӕ нӕ райсом бон ӕнӕфыдбылыз ӕнӕмастдзинад Хуыцау ӕмбӕлын кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕнцон рӕстӕг нӕу, мӕ тагъд рӕстӕджы сабырдзинад дунейы куыд ӕрцӕуа, цӕуой зӕгъын. Афтӕмӕй сымахӕн та цӕрӕнбон бирӕ уӕнт. Кӕд бирӕ зӕгъинӕгтӕ нын уыдис ӕмӕ сӕ нӕ загътам, уӕддӕр сыгъдӕг зӕрдӕйӕ нӕ Ирыстонӕн арфӕ кӕнӕм, нӕ Ирыстоны рӕсугъд бинонтӕн, кадджынтӕн, фӕзминаг бинонтӕн, сау сӕ дзӕбӕхӕй уадзӕн, мӕ сӕ хуыздӕрдзинад фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, цӕуой зӕгъӕн. Абон тыхстдзинады чи и, ӕнӕмбаргӕдзинады, уыдон та сау рӕстмӕ фӕкӕнӕнт, мӕ хорз бинонтӕ куыд суой, абоны мидӕг цӕуой зӕгъӕн. Бузныг. Афтӕмӕй дзӕбӕх. Бузныг. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ.